Masya Allah, Bang Kalong. Bang Koplak. Ya. Gimana? Nih, mau ngemahal. Astagfirullahaladzim. Siapa orang itu? Si Dewi sing pilih ya piye ya? Kerikil ki John primen John. Siapa ya? Lurus kanan kiri. Kayaknya ada yang gak beres nih. Terus, terus, terus. Ya palsu sekarang banyak duit palsu. Dasar koplak stres. Astagfirullahaladzim. One, two, three, come on. Eh, Bang Koplak, dari mana? Ini mau ke mahal. Ngapain? Ini bang, beli pare. Gua beli pare. Masa semuanya pahit? Kami nggak ada yang manis. Pare pahit. Mana ada pare manis? Ah, enggak, ada satu yang manis. Ini pahit semua. Kan kurang aja ya bang. Oh, dasar koplak stres. Gimana? Dari sono. Kita dulu mau ngomong nih, Ngomong apaan sih? mau sesuatu. Sorry, gue sibuk. Ih, Dewi sombong amat ya sama aku ya. Bang Kalong mau kemana? Eh? Bang Kalong mau Mau ke warung sini tuh. Kamu lihat nggak warung mau beli minum lihat di mana? lurus kanan kiri muter. Lurus kanan kiri. Lurus kanan kiri. Terus lurus kanan kiri lagi naik turun udah. Oh, ah, jelasinnya jelas banget. Lo John, gimana kabare? Apik. Tambah lemu ya. Sampean sesendi. Biasa terus dolan-dolan. Mene arep curhat karo ente iki. Ente duwe saran apa ora ki nyoleh seneng cewek. Oh, cewek siapa? Ah, sing si Dewi sing bohai. Ngerti Oh, kan? Iya ngerti. Tapi kira-kira ente duwe saran apa ora ki? Duwe, tapi tekin aja sih. Ora bisa sedikit, Bro. Ki wis kan penasaran nemen ben gagian dhewe tepak-tepak karo. Oh. Ya wis dong ora bisa saiki ya. Aku pamit deh ya. Tuh, ya wis. Ente ora melu balik. Ora Wis. arep dalam pemandangan enggak? Ya wis. Kebun. Balik Iya, ya, Bro. iya. Hati-hati, Bro. Ya. Wah, ini desa Wanarata maju bener ya. Mana jembatannya udah bagus-bagus lagi, pakai besi keker begitu. Hebat, hebat. Ah, gue mau nyari kopi dulu. Ah. Oh, aduh. Huh. Bah, bah. Kurang ajar tuh orang ya, tabrak lari. Habis nabrak langsung lari aja kagak tanggung jawab. Aduh, ampun mama. Merasa tai kucing begini. Dari mana? Ini bang, dari pasar, beli pare. Masa pahit semua bang, nggak ada yang manis. Pare mah emang pahit, gak ada yang manis, Bang. Mason, John, dari mana? Oh, dari kebun tadi. Kae Wildan lagi seneng karo cewek. cewek siapa? Kae si Dewi, Oh, sama sih. Dewi sing omahe mburi PT. Iya, ya kuwi. Saya kerja di apa Jon ya? Pisan-pisan. Ning ndi kono? Jadi dukun aja lu. Ah, lu aja Bang, Nah, jemput. enggak, jadi dukun aja. Nanti si Wildan suruh bayar 500.000, duitnya buat gua. Nah, sekarang lu panggil si Wildan, bilang sama dia, lu kasih saran ke dukun, dukunnya top. Oke. Ya, yuk, Ya. lu jadi Ya, Jon. dukun yuk ini. Ini begini aja dukunnya. Ini Bang. Jon, jangan lama-lama ya. Iya, iya. Yuk, nah. Nah, sininya nanti Nah, sama ini sini. pas ke. Nah, masnya. Nah, ini kalau jadi dukun pakai apa kek? Oh, ini nih ada sarung nih. Lihat sini, bagaimana ada sarung nih. Nah, mau mesinnya. Ah, Lu kencingnya. ini bekas orang nih, Bang. Nggak apa-apa dah, mau pesing dah, nggak apa-apa. Udah nggak apa-apa sebentar ini. Namanya kamu juga kencing nggak mau. Udah bewang ya, Bang. Nah, ini dukun, entar dulu. Jangan protes. Masa kayak gini, Bang? Oh iya, mantan lu ya. Aduh. Oh iya. Gimana sih? Ini. Ya gini. Nah, nanti bayar 500.000. Lo Nah, Bang, satu saja, Bang. Enak aja lu. Makni lah. Kan gue yang dukun. Ini. Jangan gini, Bang. Nah, gimana? Gini aja nih. Kayak maling. Yang maling. Emang kamu maling? Nah, biar nggak kelihatan. No, begitu no. Ini mah kayak orang gila, Bang. Jangan kentut. Mau kentut deh. Oh, itu kayak telur busuk. Pret koprat kapret. Pret koprat kapret. Pret koprat kapret. Ini. Naik, naik, naik. Naik. Kok tempat dukun nggak serem-serem amat gini. Ini dukun nomor satu. Jangan banyak maknyot. Mah, Mas Dukun. Nih, anak orang. Dia suka sama nyewek. Oh, jadi dia mau itu Dia suka sama jambi-jambi. Ya, nyambi-nyambi emang. Ya, Pak Ya, Dukun ceweknya biar suka ya? biar ceweknya kelepak-kelepak, Pak Dukun. Gampang. Caranya gimana, Mbak? Pakai itu kerikil. Loh, kok kerikil, Mbak? Biasanya pakai itu kembang apa tanah gitu. Iya, itu kan dukun-dukun yang lain. Ini beda dari yang lain. Dukun nomor satu. Wih, Mah. beres lo ya. Bayarnya berapa, Mah? 500.000. Buset dah. Mahal amat, Bang. Ini dukun bagus nomor satu, 100.000. Masa nih Bang Koplak? Ah, yang bener Bang Ya, Koplak. Mah. Ya, dijamin manjur itu. Ceweknya langsung kelepak-kelepak. Saya nggak bawa duit. Nggak bisa kurang, Pak Dukun. Tuh, tuh. Jangan tawar menawar. Emangnya beli timun. Kayak gitu, Bang Koplak nih. Masalahnya nih, saya cuma bawa duit pas-pasan ini. Bawanya berapa? Coba ntar dulu dah ini bawa berapa. Wah, kere nih cowok kayaknya nih. Waduh. Bawanya ya, Ya, ya ribuan ribuan, Mbak. ya cuma berapa ya? Bawa berapa itu? 11.000. 11.000. Ah, cowok kere. Buset nah. Bawanya cuma 11.000, Mah. Lu gimana? Bang Nggak ada lagi tuh. Tambahin Udah. lah. Ada nih, pas-pasan itu cuma gitu doang. Oh. Udah, kan udah kerikilnya nanti taruh ambil di depan, banyak nung kerikil. Anak naik kuncinya nggak apa-apa, diambil aja semua. Oh, iya Bang Koplak. Bagus, manjur. Nanti ceweknya klep-klep. Ya udah kalau gitu, saya permisi dulu ya, Mbak. Ya udah sana. Ya, Yuk, Jun. Jangan banyak nanya, cuma 11.000 banyak nanya. Ya, makasih. Kere amat itu orangnya. dapat apa 11.000? Nih, buat si Mas. Ini berapa? Masa 4.000? Kayaknya lah. Saya banyak ngomong dari Mas. Aduh, Saya 7.000, si Mas segitu ya. padas, Bang. Aduh, nih. Gue 5.000 ya. Si kerikil ya, iya ya. Apa? Pak Dukun primen ya. Ini lah kerikil ki John primen John. Ini 5.000. Ini cuma lihat 5.000-nya bagus nggak? Coba lihat. Nah, lihat nih, udah palsu sekarang banyak duit palsu. Paling di kayak si Bang Koplak. Ini alat tai kucingnya. Ya cari Mbak Dukun, yang tahu kucingnya lebih manjur. Gigi Tai kucing. Wes, apa wes? duitnya usah jadi dukun. Mas kelungah duitnya. Jadi mana lah? Enak bener ya hidup di kampung. Suasananya adem. Banyak pohonan ijo. Aduh, enak bener. Astagfirullahaladzim. Siapa orang itu? Nabrak-nabrak. Om, tadi lihat nggak ada orang lewat sini? Oh ya, tadi ada. Siapa ya, Om? Orang ya. Siapa ya? Kok aneh? Kayak nyebar apa sih? Nyebar apa ya tadi ya? Kayaknya ada yang gak beres nih. Coba saya cari tahu dulu. Masya Allah, Bang Kalong. Itu, Kapan? aduh, dikejar-kejar sama celeng. Mau kemana, Mbak Dewi? Mau itu jalan ke depan. Mbak Dewi, mau nanya. Emang di rumah lagi bangun rumah? Bangun apa sih? Enggak. Ini saya tadi lihat ada orang lagi nyebar-nyebar kerikil depan rumah. Siapa? Siapa? Si Wildan kayaknya ya. Iya, terus ketemu sama si siapa tadi yang rumahnya di sono tuh, Mbak Jamal. Terus si Jamal tuh sama si Koplak ngomong-ngomong soal dukun, katanya si Wildan ke dukun-dukun. Ya gitu, saya nggak jelas sih, denger di depan sana. Oh ya udah, Bang Kolang, kalau gitu saya permisi dulu mau ke depan ya. Ya, sama-sama Mbak Dewi. Ya. Apa Wildan? Dukun. Apa jangan-jangan tadi ya? Ada yang nyebarin kerikil di depan rumah. Nah, itu si Joni kebetulan. Joni. Ada apa? Kamu kan temennya Wildan, temen deketnya. Iya. Itu Wildan ngapain ke dukun-dukun gitu? Kata siapa? Kata orang lah. Kamu tahu lah, kamu kan temen deketnya dia. Ya, nggak tahu. Tahu lah, masa nggak tahu. Sebenarnya gini Mbak Dewi, saya kasihan sama Wildan. Dia sayang banget sama Mbak Dewi, tapi Mbak Dewinya cuek. Makanya saya ajak ke dukun. Astagfirullahaladzim. Nggak boleh begitu kamu. Itu malah menjerumuskan itu. Itu ada orangnya. Malam-malam Mas Inuel. Gimana, John? Kenapa, John? Lah, apa hubungannya sama si Jamal? Mal, tolong jelasin ki masalah. Jelasin apa, John? Masalah Wildan. Ada apa nih rame-rame? Nggak tahu ini, saya bingung ini. Oh iya, ini saya lihat tadi. Kamu sama si Koplak tadi ya. Saya dengar kamu lagi ngobrol-ngobrol dukun, ngobrol duit, maksudnya apa itu? Enggak, gini, Mbak. Si Wildan. Oh iya, saya dengar-dengar juga Wildan katanya suka sama Mbak Dewi ya. Cuma katanya Mbak Dewinya cuek. Saya nggak cuek sih. Terus itu yang dukun gimana? Jadi saya itu, Mbak, iseng-iseng ngerjain si itu Wildan. Oh. Tahu seberapa cintanya Wildan, pengorbanannya buat Mbak itu. Mbak Dewinya sendiri gimana sama Wildan? Emang Saya juga aslinya suka sih, tapi kan saya cuma mau lihat seberapa besar pengorbanan dia. Oh, itu tuh Wildannya tuh. Wildan, Bang Wildan sini cepet. Siapa nih? Sini, sini, kamu sini. Ini kamu tadi ke dukun katanya. Iya, Oh, itu Mbak Dewi nggak mau kalau kamu pergi ke dukun. Kalau emang suka langsung aja. Ah nih dukunnya nih. Nah. Oh, kowe mal itu dukun mal. Pantesan. Yang iseng-iseng wae ngerjain kowe karaoke Joni. Oh, kamu jangan sampai ke dukun-dukun, itu kan nggak bagus. Suka sama perempuan langsung aja datengin, jangan sampai ke dukun-dukun, ya kan? Ya, Mang Nah, tadi juga udah dibilang katanya Mbak Dewi suka sebenarnya sama Wildan. Cuma kan mau lihat bagaimana perjuangannya Wildan sama Mbak Dewi. Gitu. Nah, kalau begitu sekarang kan udah clear semuanya ya, udah saling maafin. Sekarang biarkan mereka berdua, kita pergi yuk. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 Bukan saya semua ini di sini semua. Kebun kamu wah hebat banget ya. Ya udah, aku tinggal dulu ya. Mana? Ambil cangkul. Oh, ambil cangkul ya. Ya, Mang Kalong cabut-cabut apa singkong dulu kek. Oh, nyabut singkong. Oh, ya udah. Ngapain? Jangan lama-lama ya. Ya, tinggal dulu ya. Iya. Wah, suruh nyabut singkong nih. Oh, itu kali tuh yang gede tuh. Oh iya, benar itu tuh. Coba ah. Tuh. Eh, eh, bojone aku, bojone aku. Eh, anak mau nyolong bojone aku, eh. Bojone Ini aku kan- sih dicolong. Ini punya siapa, Bu? Kebun saya. Lah, katanya punya Awi, Bu. Bukan. Saya minta ganti. Lah, kan saya nggak tahu, Bu. Hah? Si Awi gimana sih? Katanya kebunnya Ah, dia. kebun saya. Ah. Ganti tuh. Berapa? Enak Nggak sengaja, Bu. Kirain Ah. bentar ya, Bu. Ya, Saya Awi dulu nggak ya. bisa. Neng si bojone aku nggak dina ilang ya. Jebule dicolongi.